Class 9, lapen class 10, lapen class 11 Kacharli Asomar Atum Aphan tame ST Birta Keme pini kiwan pido kopi Birta Keme ma labang kenalitum laso video long si thek pon long ikpo nalitum laso YouTube channel subscribe lang subscribe ikon lapen video nalitum lang misen prote share pon ikon tangte non kopi Birta Keme ma laso puthak lang polonang lapen chethan pononang tangte non pathek pen chethan pononang kusan si LABANGSO scholarship ke apply du nangzima lapen kopi piason si ke nangzima la soputhak lapen on hejo Assam government hin penstame dak scholarship PAKLANG pon dolo 2025 lapen 26 September lapen dak pre-matric lapen post-matric student Atum Aphan se PAKLANG pon ba kipi pon no especially la ST Atum Aphan mate scheduled tribes Atum Aphan pre-matric labang ke class 9 lapen non class 10 Kacharli Asomar Atum lapen post matric labang ke matric ke pas tang a student atum no nasi class 9 class 10 lapen non hejong la matric ke pas labang so student atum ke la so scholarship ali labang ke alang litum long don ikpo lapen nan litum jong si labang so scholarship apply don si pulotang ti national scholarship portal mate NSP along nalitum dampen online si hodak apply nang po nalitum ladak ke thek ponong a website along mate www.scholarships.gov.in la so website on dampen nalitum hodak online application labang ke nalitum fill up nang po kenang so details ba documents nalitum fill up nang po lapen Kacharli labang ke nahog school le chok government school higher secondary school college university including medical technical institute stame nalitum along la valid UDICE code mate AISE NCVT code lahai dunangji UDICE code labang ke government school long ke doig vek lo UDICE code la student UDICE code labang tak kinang sodlo lapen ladak ke pipo nalitum thek thulongji labang sa box ong topon labang ke name of scheme labang ke pre-matric class 9 lapen class 10 apartment income labang ke 2.5 lakhs annual income 2.5 lakhs kelong atum labang ke la swali bang ke chuan dun lo mati jog dun long lo student last date labang ke dak 25 September 2025 an se last date lo lapen verification ji labang ke 25 October 2025 an se verification pan po post matrix tami isiver lo 2.50 lakhs la annual income bang ke la ana dunang ji la parents atum labang ke lapen laso scholarship ke apply ji aphana litum copy piason se lada kenang thulang ma lata da ke topondo number 1 on litum theklong ji student must register in NSP view the NSP OTR apps or generating one time registration mate OTR number nalitum long donang ji jongse registration selang pote prabjen penalitum registration ikon lapen number 2 lang ke topondo Aadhaar and Aadhaar link mobile number are mandatory for OTR. Mate OTR finally tumalong Aadhaar card lapen Aadhaar card long killing a mobile numbers tami dunengji. Lapen number 3 long ke tokpondo upload digital income certificate issued by circle mate revenue officer. Lapen digital income certificate nang litum arideng dunengji. Income certificate labang ke parents income certificate senangji student gali. Stame holas bangso income certificate labang ke digital income certificate nangji. Lapu kolom pen ki tok zadali digital pulte lake online pen ke apply income certificate bang senang po lapen number 4 along do thulang upload digital caste certificate from district commissioner office mate DC office pen ka issue la digital caste certificate bang nangji mate online pen ke apply la bang so caste certificate bang nangji offline lason tribe certificate la hai bang ke alang litum accept pe lapen number 5 long dake tok pondo bank account must be Aadhaar saving for receiving scholarship mate bank account tame Aadhaar card pen killing dunang jila so bank account tame jong si Aadhaar card pen link avi pulte lapang ke alang litum accept pon pe puta dak tok pon lo lasil la pulo komanne jong si class 9 la pen class 10 non Kacharli bom la pen pinning matric ke pass la itum jong si do pulte prabjin pen alitum labang so scholarship ali bang la ke chu endun ikon lapen ka apply ning sila bang kenani tum chini po kosan se ka apply ning sima laki online se apply nang po
nalitum la scholarship.gov.in labangso website long dampen si angton details sodak nalitum tek ponlong ekpo dile non demo phan asapsa website long dampen nalitum phan nathan pechini pon ekpo online apply phan nalitum la NSP made national scholarship portal la sodim wang nangpo la penda wang det penalitum OTR dak one time registration la OTR bang kenalitum dak pen semar paplang nangpo koson si OTR semar jima pulotangte nalitum dak pen kiching si registration nangji registration ji aphan nalitum le piklang pon po registration ni aphan la sodim nalitum ber nangpo la sodim ber dak student institute la pen officer po option long exi la pen nalitum la kiber to nangji la student la sodim se ber nangpo student adim ber det pen puta da page bang chipu ponek po mate loading ponek po putat da loading date pen phi putat la student po option technology nane tum la student adim dak ber thunang po student adim ber ponek date pen putat dak asap so por nang po loading je por pen loading ek det pen phi pu athak la pu doi ponon athak doi pon det pen phi la da nale tum option long exit ni nale tum manam piklang pon to ipo nale tum la first option long pon exit announcement pu la da ke top pon nale tum thek long je la announcement aber nale tum la view all duize la view all sodim putat nale tum ber nang po view all long nale tum ber pon iglo pulo tangti la dak pen nale tum registration option bang long pon ikpo registration option je ekilong registration je aphanale tum la putat athak doi pon ikon la pen nale tum la da isi option long pon ji the portal is open for the one time registration mate OTR for student nale tum la apply now pu thek long ji la sodim sin nale tum ber nang po apply now along ber pon ek det login page chingpu pon ek po mate registration page by chingpu pon ek po la pen nale tum dak pen thek long ji dak pen nale tum registration ba login page ta me chingpu pon ek lo nale tum dak enter OTR one time registration number bu nale tum dak pen thek molong ji jos nale tum registration e gelo pole da OTR number ber nang po password ber nang po la pen nale tum la login option thek long ji la login adim nale tum ber nang po la pen ona ki milang pole registration ji aphan la da option ki pi pondo new user register yourself pu thek long ji la sodim nale tum ber thunang po la sodim ber penale tum dak pen registration pona po copy paste on sida kenang jima angton dak details thek pon long pon la po la penale tum ki chengsi la hinia box thek long ji la so hinia box on nale tum la putik ber lo pulo tangte da hinia box on ber lo pute next option nang chiklang ek po la son hello ke apply a process ni li full process na piklang pon thek de ji athema ni long pen ke apply abang mandu ta ve la so possibly la pen aprang process pa nale tum pan nang than pechini pon thek de po se copy paste on se kenang jima la bang details tan le tum phan than pechin lablo la pen le tum present pen jang se jogdon example te jogdon iktame la pen video na le tum share ko la se pinya update la bang kala anleng ton poring nang do me thangmi kadu ka ve karbitish 2.0 youtube channel long kilangara do ana first tami nilihin pen cardom